Captain, cut loose down! Catch some wind! Hold the mast! Get off the wind! A good catch.
moving. Unfurled, mates! Let's move! Blues up! These are sticks! Trim us off the wind! Thank you.
Pas d'abruti, pas d'abruti.
Captain, help! Give me some speed! Interested in some hunting, sir. The Fleur de Var outpost ahead is a good place for it. England, all Ireland. England, all Ireland. Holly, holly, ho. Paddy McGinty. Paddy Jock and Jackie too. Paddy McGinty. Holly, holly, ho. Shamrock and rose. Reef the topsails and garlands. And thistletoe. Anchor ahoy! Yeah. Yeah. Double les patrouilles jusqu'à nouvel ordre. Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Suivez-moi. Charles, en place terrien jusqu'à ce qu'il se remette de sa blessure.
Allez, maniez-vous un peu. Je sais que vous vous emmerdez. C'est pas une raison pour être moins vigilant. De grâce, pitié. Et la Violette. Vous allez patrouiller le côté nord. Je n'ai rien fait, je le jure. Je n'aime pas ton allure, là. Laissez-moi tranquille, je suis innocent! Attends là. Je suis innocent, pitié. Pitié, je ne veux pas mourir. Toute l'escouade.
Sans pitié. Thank you.
Accept my challenge, and... Royal studs! Loose topsails, gallants and royals! This gale's got teeth, Captain! Floating cargo for the taking, sir! Fox hunting near the south post. Flotsam, sir. Could be valuable cargo.
de gueuler, on vous dit. Faites un patrouille, Arrête-toi. Non. Ça marche. Va rejoindre Tremblay. Réveille-le s'il dort encore. Ça marche. Va rejoindre Tremblay. Réveille-le s'il dort encore. Arrête de gueuler, Lampy. Fais ta patrouille, Lampy. Lefèvre, Marcelin est en train de dégueuler sa vie. Je colle sa patrouille. Vous me maudirez plus tard. Pour l'instant, travaille. Ça marche. Va rejoindre Tremblay. Réveille-le s'il dort encore. Qu'est-ce qu'il y a, attends? Le monde n'a jamais été aussi vite. Secouez-vous, on dirait des escargots. Qu'est-ce qu'il y a? Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Suivez-moi. Plus vite on aura fini, plus vite on boira l'eau. Ouais, ce que j'ai entendu, c'est qu'il a été tué par un de ses propres hommes. Il n'a pas l'impression qu'il se passe quelque chose d'étrange sur les pays. Non, arrête! Je ne remplacerai rien jusqu'à ce qu'il se remette de sa blessure. Comme une vache dans un couloir. Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Suivez-moi. Yes, sir. Il paraît qu'un grand général anglais a brisé le crâne. Ne le laissez pas bouger! Pas si facilement. J'aurais juré la mort. Coupez-lui. Oh.
J'ai une dette envers vous. Merci.